posachedwapa tikupasirani nkhani zimene zawerengedwa lero pa Times, makamaka nkhani zimene zikuchitika mdziko muno kuphatikizirapo za kalembera wa mavoti amene wayamba zigawo zina za dziko lino la Malawi, komanso mmene ndondomekoyo ikuyendera. Takhalani pompo pakuti nkhani za lero pa 21 Oktoba 2024 ndi zimenezi. Komanso dedza ndipo pamene atola nkhani a Times anayendera m'masenta osiyanasiyana, a Justice Annabel Ntalimanja anayendera malo ena amene kalemberayo akuchitika mboma la Salima. Ntalimanja apempha zipani za ndale kuti zitumize owayimirira malo monse mmene kalemberayo akuchitika. Malingana ndi Ntalimanja, anthu oyimira zipani wangofunika kuti aonetsetse kuti ntchito ya kalemberayi ikuyenda bwino. Ndondomeko ya Malawi Electoral Commission komanso malinga ndi malamulo kuti Nkhani ma political party representatives anzathu azipani tinapempha kuti atitumizire mayina a ma representatives awo ngati noti ma monitor chipani chine chilichonse komanso ma independent ndovomerezera kuti atumize ma monitor awiri ndiye tinalembera ndi kuwadziwitsa ndi kuwapatsa ndondomeko yonse ya kalembera, ndipo ma center mmene tayenda taona ndithu kuti zipani zina zatumiza mamonita awo. Process iyi ndiyo sakakamiza, ndiye ngati achipani atakhala kuti sanatumize mamonita sitingakakamize, kumalamulo limafotokoza kuti ndofunikira kuti abwere. Izizi zimatithandizira kuti iwo akhale ngati ma observers choncho kuti aone kuti ntchito ikuyenda bwino. Ndipo mkulu wa Nice Trust mboma la Salima Queen Mataya ayamikira momwe kalemberayo wayambira. Ifeyo Nice takhala ngati ma observers tayendera ndithu, and ije station yali yonse Salima muno ndi ma station monitors athu pamene usapanga observe, and we have about more road monitors amene akuyendera ndithu center per center to see what is happening, and taona zokuti ndithu zili bwino ndithu. Ma centers ambiri makamaka akudera kwathu kukutuluka anthu ndithu ali ma center ndithu kufuna kuti apange register. Namo maboma a Salima, Nchisi komanso Nkhotakota kalemberayo wayamba bwino. Ndipo ntola nkhani wathu kuchokera ku Mzuzu Sam Kalimira akufotokoza momwe ntchitoyi yayambira kumeneko. Titakayendera madera osiyanasiyana komwe akuchita kalembera mu mzinda wa Mzuzu, tinaona anthu ena akupita kukalembetsa. NXAP a Catherine Chisenga anati anatsegula kalemberayo nthawi ya 8 koloko mmawa, ndipo anthu ochuluka ndithu anapita kukalembetsa. Tayamba bwino, anthu akubwera pondi siku loyamba, anthu akubwera ndikhulupirira kuti omwe apita kwa uzanzawo akabweranso anthu ambiri, koma tayamba bwino kwambiri, china chonse chikuyenda bwino. Komano kumalo olembetsera a St. Augustine kumpoto kwa mzinda wa Mzuzu, mamonitala ena kumeneko anadandaula kunena kuti makina ena amachedwa kulembetsa anthu. Komano poyerekeza ndi kaundula wa mbuyomu wachinyamata wina yemwe wakalembetsa a Edward Nkhambule kuchokera kwa Luwinga, anena kuti kalembera chaka chino akuchitika mwachangu. The fastest process mine chambeni kuvota nime ndaona kuti panzere situ machedwa komanso kulibeso ngati madruzi yanjani zokankhana sizikuchedwa. Ankhambule kenaka analimbikitsa achinyamata anzake kunena kuti apite kukalembetsa kuti akhale ndi mwayi odzavota pa 16 Seputembala chaka chamawa. Pakadali pano mlembi wamkulu wa Sinodi ya Livingstone ya Mbusa William Tembo wapempha akhristu komanso anthu onse kunena kuti akalembetse kuti ufulu wawo wovota udzakwaniritsidwe chaka chamawa. Tikalembesa masiku awawa, tikakalembesa ndi kuti tazika pa mndandanda woti tikakhale nafe tili kuvota. Madera osiyanasiyana omwe anthu akulembetsa mulofesala omwe akukhwimitsa chitetezo. Koma kodi bungwe loyendesa chisankho la Malawi Electoral Commission MEC likuona kuti ntchitoyi yayamba bwanji? Sangwani Mafulirwa ndiomwe amalankhulira bungweli. Maboma onse amene tayamba mukalembera tayamba bwino. Tikangana wani kuti takwanitsa kutsegula masenta onse, takwanitsa kutsegula masenta onse amene tikuyenera kupanga mukalembera wa voti. Monse anthu analimo, katundu analimo, ndipo palibe amene abwerera pa senta kuti senta ndiyo tseka sikugwira ntchito.
tikatengera kabweredwe ka anthu kali kosangalatsa choti masenta ena tinapeza anthu atayamba kale mizere kudikira kuti titsegule ndipo mwambiri akhala akubwera anthu masenta ena nkumabwera pang'ono pamakhala zifukwa zosiyanasiyana amene ali oyenera kulembetsa mkaundula wa voti pano kuti chonde musadikirire tsiku losiriza kuti muzabwerano chigulu titasala pang'ono kutseka 4 o'clock. Tibwerere ku nkhani yathu yoyamba pomwe bwalo la milandu mu mzinda wa Blantyre lizagamula lachisanu likuzali ngati nkoyenera kupereka chileso kapena ayi kwa anthu amene sakugwirizana ndi zakuti bungwe la Malawi Electoral Commission lizivomereza chiphaso cha unzika ngati chitupa choyenereza munthu kuponya voti. Anthu ena asanu akufuna kuti bwaloli lipereke chileso kuti bungwe la Malawi Electoral Commission lisachite izi. Koma mbali ya boma imene kusogozedwa ndi mlangizi wa boma pa nkhani ya za malamulo a Thabo Chakaka Nyirenda ikususana ndi izi. Izi ndi zina mwa zimene a Chakaka Nyirenda adafotokozera mtolankhani wathu Isaac Salima. Lino iwo zifukwa zawo kanena kuti anthu akukanika kuvota kulembesa kuti akavota ndiye kuti zimene zozo akuti zikususana ndi malamulo makamaka ndime zimene azimasulira za constitution. Koma kumbali yathu tanena kuti akhoti zimene akupempha amene abweresa nkhani ku court ndikuti ndi nkhani yokhala yonena kuti parliament yokhala imene ingamanene kunena kuti asinthe lamulo limene ndime 12 la Parliamentary and Presidential Elections Act imene ndi malamulo oyendesera zisankho za president za aphungu a malamulo. Zimene zozo zimanena kuti munthu akafuna kuti alembese kuti azavote ayenera kuti abwerese umboni kuchokera ku National Registration Bureau kuti ndi nzika ya Malawi. Komano ifeyo posusapo tanena kuti malamulo amenewo ya malamulo onena kuti anapangidwa ataona zimene zinkachitika mavuto amene ankachitika. Ndipo Felix Tamblas ndi mmodzi wa amene akuyimirira anthuwa ndipo nawonso akufotokoza motere. Ndimukuzwira kuti no registration yayamba komano pali anthu ambiri amene panopo alibe national ID. Lero anthu ajano abwera ku court ena mwa iwo kuzanena kuti iyayi chimene chino chikupinja ufulu wawo ovota chifukwa choti no analephera kuti apeze chimene chiphaso choti no akavotere cha national ID. Court timapempha court kuti no malamulo amene oti no ongofuna chanzika kukhawa panopo kaye. Ndipo mu nkhani ngati yomweyi Mbusa Maxwell Ngwaya wa mpingo wa Ndirande CCP wati pakuyenera kukhala umodzi pomwe dziko lino lokonzekera chisankhochi. Zambiri mu ripoti la Thomas Chilaya limene wawerenga Sampanda Junior. Mawu awo Mbusa Ngwaya anatsindika zakufunika kosunga mtendere ndi umodzi pamene dziko likuyandikira chisankho. Ife Akhristu timayenera tipereke mauthenga a mtendere osati ogawanitsa chifukwa dziko lino ndi lathu ngati anthu akhoza kumenyana ndekuti akumenyana ndi Akhristu amene timapemphera mpingo umodzi. Chechi ndi malo amodzi amene timaluzanitsa anthu a zipani zonse koma wina aliyense ali ndi chipani chake ndipo muchipani timalimbikitsana kunena kuti asanyoze nzake komanso pamene anthu akuyamba kampeni ikhale ya mtendere. Angwaya ayamikiranso kwaya yamayesero chifukwa chodzipereka pothandiza mpingo pa utumiki. Mmodzi mwa osogolera kwaya yamayesero a Austin Sukali anafotokoza za utumiki wa gulu lawo pothandizira mpingo. Mmagulu mumakhala zovuta zosiyanasiyana. Pa 35 years ndikwamba muli zovuta zosiyanasiyana koma ngati gulu timakhala pamodzi ndikuyambirana ndikulolerana ndikumatani ndikumapitirira. Chifukwa example mmene wandifusira magulu ambiri amatha chifukwa cha kusalolerana koma ife muli kulolerana mwina somaona lero mere zinalili gulu yambira kutumikira linalianza athu akalekale achi tsono titonse ndife amodzi chifukwa cha kulolerana. Mmodzi mwa mamembala omwe akhala akutumikira kwa kanthawi ndi a Moses Nguluwe. Si chinthu cha masewera kapena chinthu cha pafupi kukhala nthawi ngati yoteneyi pangwirizano mukamba ndosagwirizana ulendo umatha kuthera panjira koma apapa tikamba za zaka 35 ndi chinthu cha mtengo wapatali kufika ngati pa nthawi ngati imeneyi popanda gulu kuphwasuka yani. Pa tsikuli mamembala 15 akwaya yamayesero alandira masatifiketi oyamikira podzipereka ku utumiki.
Mitengo yokwera minibus yakwera m'maboma ena mdziko muno pomwe vuto lakusowa kwa mafuta a galimoto silikukata. Mwachisanzo Times yapeza kuchoka kwa senti kupita mtawuni ya Lilongwe anthu akulipira 2000 kwacha kuchoka pa 1500 kwacha. Pemphero Malimba ali ndi ripoti. Mlembi wa bungwe la eni maminibasi mdziko muno a Coxley Kamange avomereza zakukwezedwa kwa mitengowu. Malinga ndi Kamange siku Lilongwe kokha kumene eni minibasi akweza mitengoyi ponena kuti m'maderaso ena eni minibasi akweza mitengoyi kamba kavuto lakusowa kwa mafuta a galimotowa. Koma panopo kuti ife timuzeso kuti usachaje mtengo umene ndo mapitake anthu sanyamulidwa mu mastadium chifukwa mafuta amene akupezeka tingopempha kubomako kuti aonesenso kuti mafuta ayambenso kupezekaso ngati mene amapezekera. Minaso kupemphaso kuti mwina adabweretsa kwambiri ngati panjaje kasi analengeza kuti mafuta ambiri akhoza mabwera panjaje. Mkulu wa bungwe loona za anthu ogula John Kapito ati kukwera mitengoku sikodabwitsa ponena kuti bungwe lawo lakhala likupempha boma kuti likweze mtengo wa mafuta a galimoto ndi cholinga chofuna kupewa kusowa kwa mafutawa. Izi ndi zimene anthu ambiri anatukwana ena kunena zina zonyoza pachifukwa choti tinapanga propose koma mansala ake pakali panowa ndi amenewa zimene zikuchitikazi. Ngati sitisamala zitipangapo china chilichonse consumers akhala kuvutikabe nditu milungu ndi mezi imene ikubwerayi. Sabata yatha wofalitsa nkhani za National Oil Company of Malawi Raymond Likambale anauza Times kuti kapezedwe ka mafuta a galimoto mdziko muno kasintha sabata ino potengera kuti kampaniyi ikuyembekezera kuti mafuta a galimoto ochuluka malita 12 million afika mdziko muno. Bungwe la Malawi Energy Regulatory Authority MERA sidakwezebe mtengo wa mafuta a galimoto chikwezereni mtengowu mwezi wa Novemba chaka chatha. Tipitiriza kupasani nkhanizi tikatha kuonera izi. Takulandiranso ndipo popitiriza nkhanizi unduna woona za chitukuko cha madzi komanso ukhondo walamula mabungwe ogawa madzi mdziko muno kuti afulumizitse ntchito yolumikizitsa madzi mwaulere m'madera osiyanasiyana. Izi zanene nduna yoona za chitukuko cha madzi komanso ukhondo a Bidamia amakhazikitsa sabata yolimbikitsa ukhondo mu mzinda wa Lilongwe. Pemphero Malimba ali ndi ripoti. Amia anati ndikofunika kuti mabungwe ogawa madziwa aonetsetse kuti ndondomeko yopititsa madzi kwa anthu mwaulere yagwiridwa mwachangu msabatayi. Iwo anatsindika kuti ndi cholinga cha boma choonetsetsa kuti anthu mdziko muno akupeza madzi abwino mosavuta. Department imene ikuonetsetsa kuti anthu azikhala ndi zinthu ngati masato pan and matayilo okwanira ngati mu matawuni midzi isanakwane 2030 aliyese akhale madzi aukhondo matoileti abwino kuti dziko litumikire. Wapampando wa board ya bungwe logawa madzi la Blantyre a George Nkhani anati bungweli ndilokonzeka kulumikiza madzi kwa makasitomala ochuluka mu mzindawu. Ife a Blantyre Water Board tikutsimikizadi kuti mbali imodzi ya 145 million United States dollars ipita kuthandizira kupereka madzi connection ya ulere kwa ma applicant amene ali mu gawo loyenera kupindula mu free water connection. Mkulu wa bungwe la Water and Environmental Sanitation Network Awilesi Mwandira anati mabungwe mwese aboma ndi odzipereka pophunzitsa anthu za ubwino wochita ukhondo. Pamwambowu Amia anatsogolera ntchito yosesa komanso kupereka katundu osiyanasiyana monga sopo amene bungwe la UNICEF lapereka ku sukulu ya primary ya Chinsapo mu mzinda wa Lilongwe. Sabatayi yayamba lolemba ndipo itha fika loweruka. Ndipo mulipoti lathu lapadera Feston Malekezo akutitengera mdera la Dunduzo kumzuzu kumwe mabanja okwana 312
agwidwa njakata, pomwe kwa zaka zinayi tsopano akhala akulesedwa kulima, kumanga komanso kupanga chilichonse pamalo awo. Anthu atu akukhala pamalo omwe boma likuyenera kumangapo mafakitole pansi pa ntchito yotchedwa Special Economic Zone, koma akulephera kusamuka kamba kuti sanapasidwe chipukuta misonzi. Kudera lina lotchedwa Dunduzu mu mzinda wa Mzuzu, anthu ena kumeneku analetsedwa kulima, kukonza nyumba zawo, komanso ngakhale kumene kumanga. Ngakhale zili chomwechi, anthuwa sangasamuke kupita ku malo ena popeza kuti akudikirira boma kuti liwapase chipukuta misonzi chosamukira ku malowu kuti akayambe moyo wina. Izitu zili chomwechi kamba kuti muderali kukuyenera kubwere chitukuko chomangako mafakitale pansi pa ntchito yotchedwa Special Economic Zone imene inayamba mchaka cha 2020. Malinga ndi mfumu Kazangale Nguluwe, anthu akuderali anali osangalala popeza kuti amaona ntchito mwayi ochita malonda komanso kuti dera lawo lizadukuka. Tinayankhulitsana kuja anatiuza kuti ife malo aja tatenga, mmene tatengera malo aja tifuna kuti mange kumafakitale. Sopano tifuna kuti inuyo mukafuna nokha malo, ife tikupasana ndalama. Kuderaku kuli mawanja okwana 312 amene akukhuzidwa ndi ntchitoyi, ndipo kwa zaka zinayi tsopano akungokhala kusowa chochita. Mayi wina wa zaka 70 Moria Kaunda wati chimene chikumukhumudwitsa kwambiri nchoti boma silikuyankhulapo kanthu pa nkhani, ndipo kuti ndalama zimene anali amupasa ngati misonzi nzochepa katundu amene ali naye. Bansokoneza chifukwa chakudya chikunichepera apo vanyitu akizanga pano barazi kutigula maronda kitika kuvedengerana zimbewu zonse na zinyumba tikagombera kuti ndama ikwiza mboba chedwesa. Ndipo kwa anthu ngati David Chikosera Phiri yemwe amachoka mmuzi wa Mzanza Nguluwe anati naye ndokhuzidwa popeza kuti ndalama zimene amati amupasa ngati chipukuta misonzi tsopano yamba kutsika mphamvu potengera kuti ndalama ya dziko lino yakhala ikugwa mphamvu posachedwa pa. Nthawi imeneyo kunali kuti ma devaluation sanachitike, kugwa kwa kwacha sikunachitike, koma mmene ndikunena panopa kwacha yagwa mwina 4 times. Yagwa 4 times kapena mmene ndikunena panopa ikhoza kugwaso mazulu ikungogwa pafupi ndi pafupi. Boma likukhazikitsa madera oyika mu mafakitale m'mizinda yonse ya mdziko muno ndi cholinga chofuna kukhala ndi chitukuko chokhazikika cha mafakitale mdziko muno. Unduna woona za malonda ndi umene ukugwira ntchitoyi pansi pa Malawi Investment and Trade Center. Mkulu wa MITC apo Kwengwere anati anthuwa achedwa kupasidwa chipukuta misonzi chawo popeza kuti kampani imene anayipeza koyamba kuti ikagwire ntchito ku maloku anayiletsa kutero popeza kuti inalephera kukwaniritsa malamulo ena a dziko lino. Anthuwa atu malinga ndi Kwengwere akuyenera kusapasidwa ndalama zopyola 2 billion kwacha ngati chipukuta misonzi, komabe iwo anati ali ndi chiyembekezo kuti anthuwa apasidwa ndalama zawo posachedwapa. Wofalitsa nkhani ku nduna za malonda a Patrick Bota anati nthawi zina chipukuta misonzi chimachedwa kubwera popeza kuti nthambi zingapo za boma zimayenera ziunike ndalamazi. Kupereka chindapusa kwa anthu okhuzidwa kumatha kuchedwa pang'ono malingana kuti aunduna oona za malo Ministry of Lands amayenera kuona kuyeza ndi zina zotere zokhuza assessment amalo amenewa ndipo kukhuzidwa kwa anthu amene ali pamalo paja akamaliza zimenezi aunduna oona za chuma ku department ya treasury ndi amene amakhala nosopano kuti aonesetse kuti anthu amene okhuzidwawo apasidwa ndithu chidapusa chawo. Womenyera ufulu wa anthu a Edward Kantuseya anati nzodandaulitsa kuti nkhani ngati izi zikuchulukira mdziko muno. Akantuseya anati pakuyenera pakhale lamulo limene likuyenera liziunika bwino chimene chikuyenera maka posamusa anthu kupereka chipukuta misonzi ndi kukhazikitsa chitukuko kudera. Boma linapeza madera atatu komwe kukhazikitsidwe mafakitale ku Mzuzu, ku Lilongwe, ku Area 55 komanso ku Matindi, ku Blantyre. Koma pomwe anthu monga ku Dunduzu akudikirira chitukuko chimene nchofunikira ku dziko lino, miyoyo yawo ya chitukuko ikunka ikulowera pansi pomwe zaka zokonzekera ntchitoyi zikuchulukira.
Nkhani zathu ndi zomwezi kumasiyana na inso mitu yake. Bwalo la milandu lidzagamula lachisanu likuzali ngati nkoyenera kupereka chiletso pa nkhani yogwiritsa ntchito chiphaso ngati chokha choyenereza munthu kukaponya voti. Ene minibasi mdziko muno akweza mitengo yomwe anthu okwera minibasi amalipira. Mulipoti lathu lapadera Feston Malekezo anatitengera mdera la Dunduzi ku Mzuzu komwe mabanja okwana 312 agwira njakata pomwe zaka zinayi tsopano akhala akulesedwa kulima kumanga komanso kupanga chilichonse pa malo awo. Mutha kupeza nkhani izi ndi zina zambiri pa makina a internet kudzera pa www.times.mw, pa Facebook pa tsamba la Times 360 Malawi, pa X Times 360 Malawi, komanso pochita subscribe ku 1895 poimba *1895#. Munali ndine Vayana Chunga usiku wopambana. Izoso zinali nkhani zimene zachitika lero pa 21 Oktoba 2024 ndipo owerenga nkhani zimenezi pa Times anali Vayana Chunga. Kuwerenga ndithu nkhani zimene zachitika komanso zikhale zikuchitika ndondomeko zonse za Kalembera zafotokozedwa mmenemo.